Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Siogianya berniat dan mengkasat dengan tersembunyi daripada bercampur dengan manusia itu, bahwa menjauhi daripada manusia itu karena takut akan kejahatan yang didapat sebab bercampur dengan manusia itu, dan supaya sungguh-sungguh ia berhadap kepada Allah Ta'ala dengan membanyakkan zikrullah dan membanyakkan berbuat ibadah yang zahir dan ibadah yang batin. Ya, jadi kan ilikut menyangkut masalah kelebihan katanya bercampur tak singkandraw kan, ya tak singkandraw. Dan kalau gasih masalah kelebihan bercampur dengan manusia, ya, tapi yang terakhir ilikut yang keenam, cuma masa katanya kata cok sikap untuk tak singkandraw daripada manusia. Yang kiban ni katanya, kiban kasar katanya. Yang runa sabo kasar yang betul. Sampai lagi likut yang kali tabut yang terakhir yang bahawa le urang yang pemukleh daripada manusia, tapi gen mengurus karena merasa lebih hebat. Kan? Mangan hayu gerasa rog lebih hayu juga. Ini kan karenanya berarti bak pemukleh rohnya pun bila tujuan di hana betul bahaya syit kan yang merumpuk kan masalah kan faidah yang merumpuk, tapi malah rugo akhirat syit. Maka dalam bicara malamnya nyangkut masalah bila katanya kata cok sikap untuk tak singkando dengan manusia dari manusia nyan benar ni katanya lunyo le pemukleh ro hana lunjak langkawan lunduk langkawan hana jak langkawan, yaitu untuk terpelihara, terpelihara daripada kejahatan, bahaya-bahaya, ada dosa-dosa yang bisa ditimbulkan dengan sebab bercampur dengan manusia. Yang diwanji kalau tabik yang kau lekut bahawa buat boh dosa yang galib terjadi karena dia bercampur dengan manusia, tidak kawan. Dosa ria, dosa mupat, dosa namimah, dosa tangi mungkar hana tatam, dosa takalan urang yang ditengai ma'ruf hana tayuwa. Jadi tanya tapi mukleh daripada manusia hana tajak langkawan untuk terpelihara daripada kejahatan-kejahatan tersebut, yang kejahatannya biasa je terjadi kadang-kadang bergaul dengan manusia. Yang pertama. Yang kedua, supaya sungguh-sungguh berhadap kepada Allah. Ini ngap fokus mengapukuh katanya pada ibadat dengan tak bukleh daripada manusia katanya je tak berzikir ke rawatu tak ibadah yang tak perlu ibadah zahir, tak semayang ke rawatu, tak puasa ke rawatu. Jadi dengan tak bukleh daripada manusia selamat ibadah katanya, dan je terbuk sebanyak-banyak adi penabuk ya, dan membanyakkan ibadah batin. Ibadah batin, ibadah batin tafakur, termasuk katanya tapu butui hati itu. Tapu butui hati, yaitu tak
tak usahakan hati katanya, tak pegelih hati katanya daripada sifat-sifat yang hanaga. Tak asal atau gantau hati dalam hati katanya dengan sifat-sifat yang good. Ibadah batin. Di dalam katanya terpegelih daripada manusia untuk tak tingkatkan ibadah zahir dan tingkatkan ibadah batin. Dan jangan melanjutkan cita-cita kehidupan dalam dunia dan kesenangan dunia. Jadi tujuan lom dia katanya hana raja saho. Di hana pengangan-angan, angan-angan kepada kehidupan dunia dan kesenangan dunia. Karena letak pengaruh dia, pengaruh jak ni kan. Le ho tajak le pedangiang yang kena bahasa di majar ke. Le ho tajak le pedangiang. Le pedangiang le pe tagalak. Le pe tagalak. Segala kedanya timuh hun bermacam-macam untuk tercapai apa yang tagalak yang tangiangnya. Jadi tujuan hana tajak langkawan nya untuk baik sampai panjang angan-angan kepada kehidupan dunia dan kesenangan dunia yang tujuan di. Dan sentiasa dalam bersunyinya itu mengingatkan kematian. Yang kaya buat ingat kematian. Ingat kematian. Ni ingat kematian kan macam orang sakit tu. Kita kadang orang sakit tak ingat kematian. Ingat kematian kan macam orang sakit. Orang sihat pun dia ingat kematian. Karena Allah gedah mati dia walaupun dengan sihat. Dia mati dia walaupun dengan tiga-tiga tu. Du murah mati dengan tiga-tiga. Dengan tiga kan. Khara kan. Kalau nak urus mati di balapangan bola tu, tengah di tipak bawah kan ka tiak inan. Naya mati lang datuh ring tinju. Naya mati tinggal santai-santai duduk inan kan. Tu murung yang mati tiba-tiba ya. Hana sakit-sakit. Maka ingat kematiannya kan cuma berlaku atau diperintahkan ingat kematiannya kerana Nabi Rasul min hazimil ladzat min zikri hazimil ladzat. Dia pula ingat kepada sesuatu yang dapat memutuskan kesenangan. Yanil maut. Yang kan cuma ke orang yang sakit. Cuma orang sakit berlebih lam. Orang yang sakit berlebih lam ingat kematian. Masalah perintah kematian kan cuma berlaku perintah kepada orang yang sakit. Kan? Jadi dengan dia tak ada mengkleh ke roda, tak ada memikir kematian. Tapi bila dia nak kan benar memikir kematian. Ya. Leho tajak. Le pe atas hawa, paling dah ingat kematian. Ada kematian. Lale ke roda. Pulau napa tangiang. Napa tak pegah. Tajak langkawan. Mana tengok kematian. Maka dengan taduk mukleh hana tak belau orang urang tajak langkawan nya rakyat tak kesempatan untuk ingat kematian. Dan lagi sebagiannya berniat dengan bersunyi itu akan memerang syaitan dan hawa nafsu. Niat lom. Dan niat lom dia katanya tak kasat nyulun hana kojak laka untuk kuperang syaitan. Karenanya syaitan cukup dibenci katanya. Taduk dia mukleh-mukleh lagi nya, taduk mukleh pada hana langkawan dengan tujuan lagi likut. Karena rakyat tak peluang-peluang syaitan untuk dipercelaka katanya dengan tajak langkawan. Maka pada ketika hana tajak langkawan nyan kam lawan ngenji.
kau melawan dengan misi-misi syaitan. Maka nyulun hendak kau jalan kawan, ku lawan ji. Ku lawan hawa nafsu. Nafsu ku tanya, digalak jak lang kawan. Galak duk lang kawan, pegah haba. Pegah katanya sambung dengar legop, pegah legop sambung lagi katanya dengar tak dengar tagop, tak pegah lagi katanya dengar legop. Kajian galak dia. Lebih dia orang kuat pegah haba. Jika sakit dia ban tak mia sakit orang kuat pegah haba kan hana kerja kan tambah sakit ke. Mia jalan kau jika pulih ke sah. Saya orang kuat pegah haba. Dia kan gina urung tipe lagi kan, tipe kuat berhaba dumpa je pegah kan, geduk lang kawan baih rumah rengah pergi pegah lang kawan, masalah penajuh ganya rumah pergi pegah lang kawan, masakan di rumah pergi pegah lang kawan, mumpu gedan bak pegah pergi ke kesimpulan pegah cerita panjang pegah. Kesimpulan dah pegah mentang. Anak hai urung dengar. Urung pegah anak hai urung dengar anak hai. Nyo pegah cerita panjang gede. Cok kesimpulan ti beu. Gepegah jalan cerita ji. Ji lagi dia baca Quran, dah baca je sebelah miang, kata belah mana tu sebelah miang. Beu sakai. Dia nak cara dengan pegah abah ni. Perlu cara pegah abah kan le abah. Oh, pegah nak tikrek pi je kebuat. Dan media urai abang tayo tikreknya payang lebar demo. Ya ujar dan muhabah. Maka Nabi digelar dengan jami' kalim. Iban jami' kalim, Nabi sanggup bagian mengungkap maksud yang panjang dalam kata-kata yang singkat. Abah Nabi panu. Tapi tegurai le urai yang urai, degeplah panjang tadi. Singkat, padat, jelas. Yang udah jalan berhabah. Kan habah muhu dah dengar ngentrik ke dia. Apa leh hoi arah habahnya. Apa maksud perah dia jule. Apa payang tat. Hek rung dengar. Jadi orang cara berhabah kan le habah. Tapi dia sanggup mengungkap maksud ganyan. Disampaikan maksud ganyan dalam habah yang singkat. Baik apa nak cara seperti sabda Nabi SAW, raja'na minal jihadil aswar ilal jihadil akbar. Raja'na minal jihadil aswar ilal jihadil akbar. Kembali kami daripada perang sabi yang kecil yang bercampur dengan manusia kepada perang sabi yang besar, yaitu berperang dengan hawa nafsu yang bersunyi daripada manusia. Hanya nyen haba Nabi bak sira Nabi go daripada perang fisik, perang kafir. Bukan Nabi bak sahabat yang dia kata dari perang Ubid yang akan berhadapan dengan perang yang raya. Demikian sahabat pandai perang yang lebih baik daripada perang kafir. Rupanya raya lain dalam perang hawa nafsu. Perang hawa nafsunya beda dengan perang kafir. Tak perang kafir walau talu nah pahala. Orang yang berperang gak nama perang kafir ada bertalu kan nah pahala belum menang. Ada bertalu pi hana rugo akhirat belum menang, dunia akhirat labah. Tapi dia perang nafsu, dia menang baru menang. baru bahagia tayo. Dia talu celaka tayo. Dia talu buat perang nafsu nah, laka. Yang ke? Jadi bahkan lebih raya perang nafsu daripada perang fisik yang perang kafir. Karena menyekapi ijih de kesebelasan juga mengkleh di hang dia
Mukleh je ngendayo. Tapi mina usul sejan dayo. Jangan dayo haji itu. Dan nafsunya nebegah 5 kali musuh yang tak cinta. Dia musuh tapi tak cinta. Musuh yang tak turuti. Musuh yang tak bertimang. Dia musuh tapi tak bertimang lagi. Kiban hawa je tak turun. Padahal dia musuh. Oh, dah ke musuh tetap je tujuan celaka musuh. Dia musuh ke kedai. Kadang ten nak usulnya mia tak turuti je celaka kedai. Tapi kita tak timang je. Tak pemanja je. Tak turuti hawa je. Yang paling ke nafsunya musuh yang dicintai. Lisau lepo nafsunya. Musuh yang dituruti lepo nafsu. Musuh yang disayang lepo nafsu. Padahal yang diajak nafsunya nak untuk celaka katanya yang bibut pada zahir je. God. Jadi tak pemukleh daripada manusia inan na lawan nafsu, na perang nafsu inan. Na perang nafsu, na perang setan. Jadi nafsunya musuh sajan daya. Kafe musuh di luar daya. Maka lebih berat tak perang nafsu daripada tak perang kafe. Maka Nabi perang nafsu, perang akbar, jihad akbar, perang kafe, jihad asghar. Ubi. Dan bahaya ji lebih raya bahaya nafsu daripada bahaya kafe. Bahaya ji, bahaya bagi kita nyo lebih raya bahaya nafsu daripada bahaya kafe. Dan kata Imam Ghazali rahimahullah, wala tustahabbul uzlah illa li musaghrikil awqati bi rabbih zikran wa fikran wa ibadatan wa ilman bihisu law khalatahu nas la dhaqat awqatuh aw kasurat afatuh wa la tashawwasat alaihi ibadatuh. Artinya tiada sunat menjauhi akan manusia itu melainkan bagi orang-orang yang mengkaramkan segala waktunya itu, yakni menghabiskan ia akan segala waktunya itu dengan berhadap kepada Tuhannya, padahal berzikir, berfikir, berbuat ibadat dan masyghul ia dengan ilmu yang bermanfaat. Ini yang buat dia buat dalam kelihara tu. Tu buat dalam kelihara dia. Buat je babih watai ya untuk menghadap Allah. Pura lewat zikir, lewat berfikir, lewat ibadah-ibadah zahir, atau berbimbang dengan ilmu yang manfaat. Pekeh tak baca-baca, tak mutalaah, ataupun tak purna uru-uru. Jadi yang menyekannya namunan nak sunat cip. Kerana dia pemukul orang orang. Buat mah aku minum dekat-dekat aku. Aku berau-berau aku mi ora ka berau-berau mi rawai. Mi urung nak lewat dia ke boy jari muka. Anak buat holi aku. Anak aku fikir apa li. Mampu ci buat dia orang aku boy jari muka. Menye urang indang doa yang gemuyum di kangom muka kat deko karak muka. Konyan pembekleh orang orang buat di nak ke perkara watai, iaitu apa habis watai untuk ibadah. Nah lagi yang mat hai dia pakai anglah nama men payah tak ada yang kah
Mentang meratib mentang kan ati di Jawa orang lain. Hai mi orang ahli tu puasa kan. Orang ahli zikir kan. Sibuk lidah dengan A. Tapi kan dia tu pegat ati dengan B kan. Hantuat ati kan hantua ke Allah. Walaupun tubuh kan sibuk dengan buat-buat yang lain. Man mi ya mana mai dia. Sirata tamim dikat tam ratib ko tu. Tam tasbih ko tu. Teman yang masuk sini kanyan fokus je. Fokus water untuk ibadah, beribadah zikir, berfikir dan lain. Maka jika ia bercampur dengan manusia, niscaya hilang segala waktunya itu dalam sia-sia. Menya kedua berkelah nyambut ilikut. Tapi mengejak langkawan kabih water nak pura. Bak sia-sia. Sia-sia itu hanya manfaat akhirat. Atau kebanyakan binasanya. Cila palau. Kedua lang kawan dah pegah habar katanya pun kat dia kan. Ujung kamu pat. Ujung katanya ka timuh macam-macam penyakit hati atau penyakit lidah, maksud lidah gara ada pegah habarnya. Timuh hujung. Kadang mahaya pegah tu. Dipegah je so pucuk, pegah ada lubang pucuk. Ji pegah bah Malaysia tu Australia dia pegah tu. Mentah haya dia mana. Orang kaluah ni pada ji. Tak kenal nan kah? Ya, ini baca Quran ni dia online dia baca. Kerak dia malu. Berita semua bukan terus. Ini berita kapasi. Atas berusaha orang yang bertemu. Orang baca. Itu orang tua-tua menurut pegah. Kerak dia memang betul. Mahal ia pegah. Aku baca Quran menua ai pegahnya kata nyata berusaha ya. Lu lupa nak baca lu tak berusaha tu itu. Pada tu orang ada puai dia ini kapasi orang itu pegah. Mahal ia pegah. Jadi pada habah nak mampu sih. Bahan apa timur yang lebih hana mampu lah. Baik hana mampu dah pegah. Timur lagi yang lebih hana mampu ke? Mentambah yang mampu kadang bisa timur yang hana mampu ke? Tak pegah yang mampu ke tak pegah? Yang musuh saya tabi buat ke? Apa yang turah nan, mering turah, merahaya pegah. Ini pegah lagi tak berdiri lagi orang pegah. Olam tu ni lagi yang ilah haji lam. Ikhji lam tu ni lagi tapi lam hari lagi yang orang lam balik ke lagi lam tu fah berbahaya lam. Dia pegah lain dua pegah. Mentah payang wawasan dia bagi. Cuma baca dia daripada haji. Timur hujub. Ya ada pegah tak mampu ke? Bicara masalah hukum, masalah syariat ke? Tapi bab pegahannya kan? Timur penyakit ujub, timur penyakit ria macam-macam. Kan? Mampu lah benda pegah nak mampu lah. Tak pegah yang tanya, hai perusaha aku buat tokonya lagu. Aku minta baji ya sabo. Nak ada sencok man. Ada aku cok. Badung ruk yum. Hana 500 sakai. Untuk 500 sakai. Bila aku nak ajak si perusaha kedainya sin. Tapi dia aku jurut tu belum. Yang boleh pegah ya dia lo. Biji nak 500 dia jurut. Yang boleh kan? Yang boleh tak boleh pegah yo bajar dia lebih mahal pada ji. Jadi kesimpulan di bak ajak langkawannya kadang-kadang dari tak pegah yang hanamu dari tak pegah yang mupa bisa terjadi yang hana mupa. Tak pegah suatu yang menapahala tak pegah-pegah adanya.
Tapi tak bahas masalah ilmu. Bisa terjadi penyakit-penyakit hati duman. Pola dah berhati-hati ya. Dan banyak was-was atasnya berbuat ibadahnya itu. Hai kalau pun dah dengar, kalau pun dah kalau terbawa kepada ibadat, kadang tu. Oh, dah sembahyang kamu kopi tak ada dengar pun lah ulai ada. Okey. Kamu kopi tak ada tak kalian pun lah ulai ada. Dah mati tu. Oh, dah sembahyang dia baca apa dia, ulai dia akan kepada dia. Tinggal kabar pun belako. Tinggal kabar ke pukul ke yang tak kalian pun yang tak kalian. Tarjak nang kabar pun lah. Dikawih hu. Dikawas-was buat ibadat. Yang ketujuh, faedah bercampur dengan manusia itu yaitu tajarub. Tajarub bahasa dia kan uji coba. Yakni mencoba diri, adakah ia sabar atau adakah ia baik peranguannya itu atau belum baik. Tauji. Tauji draw tu. Tidak kalau kita buat tentang taat hati ya. Tentang sabar kalau kita buat tentang bermacam-macam sifat-sifat yang dituntut benar lah mati katanya watanya. Tauji itu perkana perkolom perkaitan perkolom lah mati itu tak boleh dah tu tak boleh dah yang tujuan ji tempat tauji hati itu apa tak sabar apa han tak sabar apa han. Lagi orang puasa getam sesuatu yang tak galak. Yang puasa tu memang sabar je intinya kan. Rehat butuh kesabaran ini. Hanya kena mentang, cuma yang payang macam milam buat meta sembahyang 5 minit agak kan. You sabar kan. Dia puasa wablah je benda sabar. Dari tebiat tamang habis dari tamang subuh sampai tamang maghrib ke dia. Wablah je atau lebih kadang-kadang tu. Tak tundra katanya daripada sesuatu yang halia pada dasar ji. Dia sabar dalam tak bercampur berarti dia akan berhadapan dengan orang-orang yang berhadapan dengan macam-macam. Ladum thugasa, ladum tajam. Okey? Tajam tak thu je. Tajo-tajo thu je. Atau tingkah laku je sehingga menyakiti orang-orang dengan tutur je, dengan tingkah laku je. Ini tu tuntut sabar apa katanya? Tauji sabar berkana apa kolom? Kaiduk apa kolom? Jangan tajak langkawan. Mami hadayat lawan padu hadayat. Tirau cukup sabar dengan tirau tu. Hana lawan. Memang ada kira lo. Jangan tajak langkawan. Nyan teruji sabar katanya perkana apa kolom. Tauji sabar. Masih perang-perang lain terkabur pada iblis terkabur ke mana dia tahu terkabur penyakit tawadu dia perkata tawadu apa kalau hasud yang hasud ke tak langkawan dia terima hasud tak kalian kau lebih can bagainya kau susah katanya tempat tauji hati katanya perkaj pada hasud bahana letaklah pengaluji tajak langkawan tapi bertujuan lagi nya tujuan maka dia ada diketahui akan demikian itu melainkan dengan bercampur dengan manusia. Jadi nanti hana depat gak dong hana gak dong kan hana tajak langkawan
ngerja lah kawan ibadah tu ibadah yang hanaga dan tu otak ibadah hanaga apa itu kendali Tuhan yang faedah tu dajak langkawan kedap timang itu dia dah buat tentang maksiat hati dia dah buat tentang taat hati dan katanya nak usaha untuk tak berantai yang hanagot lah matinya tak gantung dengan yang god nak usaha lagi nak tekad lagi kan mau untuk takalan pura mantap atau golong yang handuh metirawatu cit beruduh katanya kana kaidu atau golong hidup yang god yang nak rajak lang kawan kat lang kawan baru duh karena nya ke penyakit penyakit mami penyakit you lawan you pubatnya hanya sama dengan tempat ubat sakit jasmani je sakit jasmani mudah je tapi sakit rohani kan penyakit hati yang dah berah kuno kan yang hanagat-hanagatnya nya hanya mudah tempat dah pindah boleh latihan boleh sabuh tekad bagusnya kesungguhan untuk tak berkata sabuh-sabuh dengan bermacam cara ataupun dengan cara-cara yang kalian gebimbing oleh para orang ahli yang kita pegang oleh mursyid oleh guru yang ahli yang sanggup leganyan untuk gepubat penyakit hati kita jadi jangan kawan yang tempat tak uji draw katanya berkafiat hati ataupun belum hai katanya menan gak piunan sih katanya manusia yang serba kurang rajak lah kau ibadah yang kurangnya ibadah yang kurang dah berhaba kam dah jua apa dia ka topeh kok nyan gop nyata yo tempat uji kesabaran kok dah berhaba le kok iji pilangan sih ka topeh katanya nyan urangnya tempat uji kesabaran dah yo masing-masing lagi nyan tujuan dia dipehina katanya benar ada kabo kemana dipuja dia ibadah hujub ibadah ria dipegah lagi tentang nikmat dia tentang keberhasilan di ibadah hiri itu dipegah ijak ugli jigli pican ijak ublang pican ijak can itu hon ijak cho tajak ugli kai bejuh le gajah ini tajak ublang bejuh le dikau hoi ada jo cho iya hoi ada jo can iban ate dia di pegah can rawa ji bak dia nak bergen tu berarti apa hati dia lah nya tempatnya tekai berah can lagi tengok cho ni bedah hati tengok pun nak palak ada pohana hati kesenangan di itu pauji ibu kek ada oleh urang dah bengah di pohana di tempat uji ibu jauh dia urang nak ambil di pohana di tempat uji je kan tapi mana kau lah berangkat tapi nah yang nak pun naik bedah mentang pohana pemetang je pohana le yang tempat uji nyekai munan sikat celaka dah jalan kawan tu dah jalan kawan biung lebih ni oleh urang
Anjing dah dengar bukai tu. Ya. Ni penyakit masa badan tu kan. Cadang. Kata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, hasil daripada perhimpunan dalil Quran dan hadis Nabi SAW dan asar daripada sahabat dan lain yang tersebut yang terdahulu yang menunjukkan kelebihan menjauhi daripada manusia dan kelebihan bercampur dengan manusia itu, bahwasanya ni kacau simpulan tu. Ilikut na ayat, na hadis, na habar sahabat, na habar para ulama-ulama yang berperah tentang kelebihan dan rugowannya menjampu dengan orang. Nak berperah kelebihan jalan kawan, nak berperah kelebihan bersero daripada orang. Kau simpulan ini bahwasanya bersalahan-salahan manusia sebab bersalahan kelakuan manusia. Dan masalah swagat nya tergantung orang ji. Nya ni terkadang-kadang bersunyi dan menjauhi daripada manusia itu afdal. Terkadang-kadang bercampur dengan manusia itu, iaitu sekira-kira yang hasil manfaat bagi agamanya, maka itu afdal kepadanya, seperti yang tersebut dahulu itu. Wallahu alam bisawab wa ilaihil marji'u wal ma'ab. Jadi tergantung orang. Na orang ganyan gejak langkawan daripada geduk tirau aga. Mungkin. Na orang gak geduk mungkin bajak langkawan. Temannya tak bicaranya, dia itu uru-uru memang kasiap kan. Siap bangkai. Ilmu yang menyangkut dengan farduin khusus jilid bukan? Karena bagian ini bagian kadang-kadang gak gejala kawan ni pada geduk tirau. Kadang-kadang gak geduk pada jalan kawan. Maknanya orang yang mengilmi perlain golong belah, ya nak bicara agam keleh. Agam keleh, berbuat agam keleh. Daripada orang ke ilmu adam punya badan. Ilmu yang golong belah. Yang kabeh masalah pilih masalah utulah kan, utulah dan muasyarah mukhalatah dengan manusia.